Jazz in Sardigna, crasi in Bonorva su cuncertu nou de Paolo Fresu. Paolo Fresu sonat su Sullavogu, a sollus, bideas musicalis i petz'arrustu, cun Antonello Salis a sa cardiga i Enrico Rava a su schidoni. Jazz in Sardigna, crasi in su stancu de is pratzas su cuncertu nou de Paolo Fresu. Paolo Fresu sonat sa sigaretta eletronica, a solus, ideas musicalis e tabagismu. Cun Antonello Salis a su zigarru ed Enrico Rava a is alluminus, s'unicu cuncertu ca tupat is arterias e provocat ictus e puntoris. Sigheus cun su jazz, Paolo Fresu sonat a Max Pezzali, s'unicu problema est ca su jazzista de Belchidda no at ancora cumprendiu e in cali stampu sullai. Crasi in Seddori su cuncertu nou de Paolo Fresu, Paolo Fresu sonat a Sacrabussu, A solus ideas musicalis e freccia ferenadas, cun Antonello Salis scimingiau e Enrico Rava svenniu in d'unu corratzu. Jazz in Sardigna, crasi in Posada su cuncertu nou de Paolo Fresu. Paolo Fresu sonat a s'arrotulu a pustis chi at spaciau su Scottex. A solus, bideas musicalis i doppio velo, cun Antonello Salis adobendi una pingiada cun d'una turra i Enrico Rava a is crabetoris. Musica jazz in Sardigna, crasi in Arbus su cuncertu nou de Paolo Fresu. Paolo Fresu sonat su sullitu de s'arbitru. A solus bideas musicalis e fallida reatzione, cun Antonello Salis a sa bandierina ed Enrico Rava a su VAR. Novas de cultura jazz in Sardigna, Crasi in Oschiri su cuncertu nou de Paolo Fresu. Paolo Fresu sonat is campaneddus de is domus. A solus, bideas musicalis Segament'e conca, cun Antonello Salis currendi tra is bias e Enrico Rava arriendi atacau in pallas 'e unu muru. Jazz in Sardigna, crasi in sa statzione de Belchidda su cuncertu nou de Paolo Fresu. Paolo Fresu sonat su clacson de su trenu. A solus, bideas musicalis e càmbiu a Chilivani, cun Antonello Salis a sa biglietteria e Enrico Rava a su casottu.